So, da ni yn y aquarium sydd dim ond efo anifeiliaid diddorol, so bob dim ydych chi'n gyhyddu yn yr afon mewn tylu, ydych chi'n gyhyddu yn y aquarium ni hefyd. Da ni'n lot o gwaith cadwraethol hefyd, so byddwn ni'n gweithio efo achub cybanod, da ni yn bridio cymwch a moerfech. A wel, swydd fi, dwi'n gweithio ar y desg yn y sŵ yn gwneud pethau fel gweithio har. Dwi'n cymryd tymherau, bwydo'r pysgod, yn gweithio efo cyfryngau cymdeithasol, so mae yna andros am riliaeth yn y swydd fi ar y funud. Gan bod ni yn tîm bach, dwi'n meddwl bod yn bwysig iawn ni gallu addasu i bethau pan ydych chi angen, so bod yn fyny i bod chi'n barod i wneud bod bynnag chi, ond mae'r creadigrwydd yn bwysig iawn, dwi'n meddwl, so pobl yn meddwl yna, yn enedig efo, yn amlwg efo darganfod cymdeithasol bod chi angen bod yn creadigol i gael bobl i meddwl amdano anifeiliaid mewn ffordd gwahanol a gweld bod nhw yn rhyfaf a bod nhw'n fel a bod nhw'n fel. Ond hefyd pan ydych chi yn siarad efo cwsmeriad yn gofyn amdan anifeiliaid gwahanol, mae'n bwysig iawn bod yn creadigol ac yn brwdfrydig yn beth ydych chi'n fannos yn hefyd. Wel, efo gan rwy'n sydd ddim yn byw yn yr ynys, mae'n digon agos. Dwi'n byw yn Bonewydd y Techyn y Gynarfon, so mae'n digon agos i fynd i fa. Ond mae lle harf iawn, mae'n neis dod i'r gwaith bod i'n mynd lawr y lôn yma a cael gweld y golygfa harf yma. Mae'n neis cael darn o diwylliant Cymraeg yma hefyd, pan mae lleol dod o gwmpas am ni hefyd. Wel, mae rhywun sydd wedi astudio Fangor i astudio biolog morol a igoneg, ond i eisiau job yn y maes ar y diwydiant yma. So, dwi'n andros o ffodus i gael mor agos i gallu gweithio efo anifeiliaid sydd fi bob tro eisiau gweithio efo. Ac dwi eisiau mynd ymlaen i gallu gwneud pethau efo cadwraeth ac efo profiad andros o brofiad yna a gweithio efo nhw. A dwi'n ddech chi'n gael pryntio chi'n weithio bod chi'n gwneud pethau bwydo cwbanod weithio, neu ddech chi'n di-helpu achub rhywbeth. Cos ddech chi'n mynd i fan i rhythm monotonous mewn weithio, mae'n bwysig gyda bod fi andros o ffodus gallu gwneud beth dwi eisiau gwneud yma. Peidiwch â bod yn digaloni gormod os mae'n chi'n troi o a jyst cael ymlaen mynd a trio meddwl am ffyrdd ddech chi'n sefyll allan i bobl eraill. Yn yma, cos am lot o bobl yn siarad Cymraeg ffyr iaith gyntaf yma, so mae'n gwneud i sefyll allan yma. I bobl sydd eisiau rôl yn rhan o'r byd morol, mae'n bwysig jyst gwirfoddoli yn lle am ddim, a jyst cael profiad yma, a mae pobl yn gweld bod chi yn fodlon wneud pethau gwahanol a mae yna mwy o siawns o ffigwyr o hynna. Fel yn siarad cyn, mae'n anodd cael mynd ymlaen efo ac i cael swydd i gychwyn efo. Dwi'n meddwl bod yn ffodus gan bod fi'n siarad Cymraeg a maen nhw mewn lle sydd eisiau i rywun i siarad Cymraeg, so dwi wedi cael swydd o'r glynedd hynna, ond mae'n really overpopulated yn terms o pobl sy'n mynd i Fangor i astudio biolog morol a mae'n onodd gallu sefyll allan o'r mae pawb yn ar efo mewn ffordd amdano fo, so mae'n jyst yn onodd sefyll allan i gallu cael cyfleoedd i mynd ymlaen yn y diwydiant. Da ni yn dibynnu bobl fel busnes i dod fel cwsmeriaid i weld y sŵ a weld yr anifeiliaid. So, efo ni yn canolfan cadwraeth, ni hefyd yn busnes, a mae'n onodd bob tro cael cwsmeriaid yn enwedig tu allan i tymor y haf pan mae lot o bobl o gwmpas yr ardal a mae lot o ymwelwyr. So mae anodd cael y balans i fod yn busnes a gwneud pethau. Da ni'n meddwl gwneud lot o gweithgareddau i dolyg, fel grotto Sion Corwyn, a da ni'n cael Elsa yma, a ni'n dweud pobl cael afternoon tea efo Elsa. Ond da ni angen cael pobl dod yma a gwneud pethau arbennig yn nhw hefyd, ond da ni hefyd anad i pobl gyda i gallu gofalu dan ni anifeiliaid hefyd, so mae'n anodd cael y balans yn y fai nhw. Nid yw'r unig aquarium yn Nghymru erbyn ŵan sy'n bodoli, so mae'n neis iawn i bobl gallu siarad am bywyd morol sy'n bodoli o gwmpas nhw yn iaith Gymraeg. Yn rhan o swydd fi, mae'n lot o cyfieithu bethau yn Gymraeg i cyfryngau cymdeithasol a mae'n lot o cyfweliadau yn dod i fyny am bethau da ni'n neud y gwaith achub cyfryngau da ni'n neud ac efo gwaith cadwraethol da ni'n neud o gwmpas hefyd.